Хәерле сәгатьтә мөхтәрәм ямагат. Мин һезне башкорт телендә сәламләһәм дә, бұл һөйләмдә тулыһынса гарәп һүзләрен кулландым. Хәерле сәгать, мөхтәрәм ямагат. Ысынлап та башкорт телендә гарәп һүзләре бик күп кенә. Кайһы бер телсез галимнәрнең әйтүе буенча, башкорт телендә 15%-тан алып 20%-ка тиклем гарәп һүзләре кулланыла. Әлбиттә, бында диалекттагы һүзләрне дә бергә алганда, бұл ханның күбрәк булуы ихтимал. Тарихына килгәндә гарәп һүзләре безгә ислам дине менән бергә килеп ингән. Әйткәндәй, бында гарәп һүзләре генә түгел, ә шулай ук гарәп графикаһы ла ислам дине менән бергә килеп ингән булган. Оҙаҡ быуаттар дауамында ҡулланылғандан һуң 1928 йылда рәсми рәүештә был графикала яҙыу туҡтала. Әммә халыҡ араһында 50-60 йылдарға тиклем был гарәп графикаһын ҡулланылыу күҙәтелә. Шул иҫәптән Бөйөк Ватан һуғышынан яҙылған күп хаттар да тап мына шул гарәп графикаһында булған. Ә һүҙҙәргә килгәндә һуң, һүҙҙәр ысынлап та Совет осоруна тиклем күберәк тә булған. Әлеге ваҡытта беҙ әйткән 15-20%-ка ҡарағанда күпкә күберәк. Шулай уҡ Мифтахетдин Аҡмулла кеүек шағирҙарыбыҙҙың әҫәрҙәрен алып ҡараһаҡ, унда бик хисап гарәп һүҙҙәре ҡулланыла. Барыбыҙға ла таныш Башҡорттарым уҡыу кәрәкле исемле шиғырҙы ҡарағанда, «Илтифат итү ҡуҙалыр шәрәфәттәр, яһиллыҡтан килә ятыр ҙур афәттәр» тигән һүҙҙәрҙә, йә булмаһа, уҡығанға был донъяла жәләл булыр, харам тигән күп шәйҙәр хәләл булыр. Мына шундай һүҙҙәрҙә беҙ иҫ китмәле күп гарәп һүҙҙәрен күрәбеҙ. Һәм әйтергә кәрәк, был строфалар, был юлдар тулыһынса гарәп һүҙҙәренән тора. Һәм әлеге ваҡыттағы башҡорт телендә һөйләшкән кешегә уны тәржемә итеүгә лә ҡайбер саҡта кәрәк була. Шуға күрә лә 19-нсы быуатта тип әйтәбеҙ инде, һәм 20-нсы быуаттың башына тиклем гарәп һүҙҙәре беҙҙә тағы ла күберәк ҡулланылған. Был иһә тик башҡорт теленә генә түгел, башҡа төрки телдәргә лә хас булған. Һәм мына ошонда бик ҡыҙыҡлы бер риүәйәт һөйләйҙәр. Осман империяһы тарҡалғандан һуң Төркиә иле барлыҡҡа килгән ваҡытта уның беренсе етәксеһе Ататүрк был гарәп һүҙҙәренән ҡотолорға теләгән. Төрки һүҙҙәрҙе күберәк ҡулланыр өсөн һәм бындайыраҡ фраза әйткән. Төрөк луғатында ғәрәп кәлимәләрен истиғмал ҡылыу ләзем түгелдер. Бының тәржемәһе хәҙерге башҡорт теленә былайыраҡ яңғырар. Төрөк телендә ғәрәп һүҙҙәрен ҡулланыу мотлаҡ түгел. Күберәк төрөк һүҙҙәрен ҡулланайыҡ тигән фекерҙә инде ул был етәксе. Әммә ошо булған һүҙҙәрен ул тулыһынса ғәрәп һүҙҙәре менән әйткән. Мына шуға күрә лә ысынлап та төрки телдәрҙә беҙҙең 20-нсы йылдарға тиклем бик күп ғәрәп һүҙҙәре ҡулланылған. 20-нсы йылдарҙа әлбиттә улар бер аҙ кәмей төшә. Бының төп сәбәбе булып Совет осоры. Совет осорында бик күп ғәрәп һүҙҙәре рус теле аша үҙләштерелгән башҡа һүҙҙәргә алмаштырыла. Әммә шулай да ғәрәп һүҙҙәре тулыһынса беҙҙең телмәребеҙҙән юҡҡа сыҡмаған. Әйтеүебеҙсә, әлеге көндә 15-20% телебеҙҙең лексикаһын тап мына шул ғәрәп һүҙҙәре алып тора. Артабан ғәрәп һүҙҙәрен белер өсөн ниндәй критерийҙар бар һуң, ниндәй юлдар бар һуң? Мына шул турала һөйләшеп китәбеҙ. Ниндәйҙер һүҙҙе ишетәбеҙ икән, уның ғәрәп теленән икәнен нисек итеп белергә? Мотлаҡ рәүештә ғәрәп телен белергәме? Әллә ғәрәп телен белмәйсә лә, башҡорт телендә йөрөгән һүҙҙәрҙең ғәрәп сығышлы икәнен билдәләп буламы? Була, әлбиттә. Иң еңел юл бәлкем бында ошолор. Әкрәм Бейешевтың башҡорт телендә йөрөгән ғәрәп һәм фарсы һүҙҙәре тигән китабын асып ҡарау. Был ғалим ошо үҙенең хеҙмәтендә бик матур итеп башҡорт теленә ҡулланылған ғәрәп һәм шулай уҡ фарсы һүҙҙәрен биргән, аңлайышлы итеп. Икенсенән, Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге университетта башҡорт филология факультетында башҡорт телендә ғәрәп алынмалары тигән махсус курс уҡыла. Бына ошо курс нигеҙендә беҙ башҡорт телендә йөрөгән ғәрәп һүҙҙәрен билдәләү критерийҙарын булдырҙыҡ. Мына шулар менән беҙ һеҙҙе таныштырып китергә теләйбеҙ. Иң беренсе, әлбиттә, әйтеп китергә кәрәк, башҡорт телендә йөрөгән һәм рус теле аша үҙләштерелмәгән, ф өнө булған, ф хәрефе булған барлыҡ һүҙҙәр ҙә ғәрәп йә фарсы теленән килеп ингән. Мәҫәлән, фәһем, фән, фил. Шулай уҡ ф өнө һүҙҙең башында ғына түгел, һүҙҙең уртаһында ла һәм аҙағында ла булыуы ихтимал. Мәҫәлән, сифат, хәреф. Мына был һүҙҙәр бөтәһе лә ғәрәп теленән үҙләштерелгән. Әйтергә кәрәк, ф өнө башҡорт теленә генә түгел, ә шулай уҡ рус теленә лә заманында ят булған. Телсе ғалимдар Пушкиндың ҡайһы бер әҫәрҙәрен анализлаған ваҡытта бер әйбергә иғтибар иткәндәр. Бөйөк рус шағиры ф өнөн ҡулланырға тырышмаған. Һәм хатта уның оҙон-оҙон булған әҫәрҙәрендә лә ф хәрефе булған һүҙҙәр бер нисә тапҡыр осраған. Шуға күрә лә ф өнө башҡорт теленә генә түгел, шул иҫәптән рус теленә лә
ят булган өн дип әйтергә була. Шул сәбәпле әлеге вакытта башкорт телендә ф өне булган, бөтә булган һүзләр, ф хәрефе булган, бөтә булган һүзләр, улар ебезгә я рус теле аша килеп ингән, я булмаһа гарәп һәм фарсы теле аша килеп ингән һүзләр. Икенче критерий. Икенче критерийга килгәндә әйтергә кирәк, шулай ук ф хәрефе кебек х хәрефе. Х хәрефе булган барлык һүзләр дә улар безгә я гарәп теле, я фарсы теле аша килеп ингән. Мәсәлән, хәреф, хәвеф, хәтәр һәм башкалары. Шулай ук монда мотлак рәвештә х хәрефенең һүз башында торуы мөһим түгел. Һүзнең уртаһында да килһә, адагында килһә, булар барыһы ла гарәп теленнән үзләштерелгән һүзләр. Артабан өченче критерийга килгән вакытта әйтергә кирәк, ат я булмаһа әт кушымтаһына тамамланган һүзләр. Һәм иң мөһиме, бұл һүзләр кәмендә 2 ижектән торырга тиеш. Мәсәлән, сифат, мәгърифәт, дәүләт, сәгать һәм башкалары. Менә шуңа күрә лә ошо булган һүзләр, атка әткә беткән барлык һүзләр, улар безгә гарәп теленнән үзләштерелгән. Әйткәндәй, ат әт дигән ялгау гарәп телендә ул катын-кызны белдерә. Катын-кыз енесендә булган, категорияһында булган һүзләр менә шул аткә бетә. Шуңа күрә лә гарәп телен өйрәнгән кешеләр өчен дә башкорт телен белү ниндидер кимәлдә еңеллек тудыра. Беренчедән ул атка әткә беткән һүзләр барыһы ла гарәп теленнән килеп ингәнен, икенчедән уларның инде катын-кыз енес категорияһында торганын шунда ук белә. Һәм тагы бер кызыклы ошонда момент бар. Гарәп телендә атта ул безнең катын-кызны белдерһә лә, кайбер сакта ул әйтелмәй т өне. Адагында тик ни бары әгенә я агына әйтелә. Һәм шулай ук безнең телебездә лә гарәп теле аша килеп ингән катын-кыз исемнәрендә менә шул т өне әйтелмәгән. Бик кызык картина. Димәк, яңгызлык исемнәрдә һуңгы т өне әйтелмәгән, әмма бер үк язылган хәлдә гарәп телендә уртаклык исемнәрдә ул әйтелгән. Шуңа күрә лә безнең сәгать, дәүләт, хөкүмәт дигән уртаклык исемнәрдә без т өнен язабыз да, ишетәбез дә. Һәм катын-кыз исемнәренә килгән вакытта шулай ук т өне әйтелмәгән, улар безнең бик күп кенә. Мәсәлән, Мәдинә, Рәшидә, Сәлимә һәм башкалары. Менә бұл исемнәрнең дә адагында т торыр ине, тик ниндидер сәбәптәр буенча т өне әйтелмәй калган. Һәм тагы ла бер кызыклы монда мисал, ошо катын-кыз исемнәре башка төрки халыктар тарафынан үзләштерелгән вакытта, бигрәк тә бында Кавказда яшәгән нугай һәм башка төрле төрки халыктар ошо катын-кыз исемнәрендә т менән үзләштергәннәр. Һәм улар әйтәләр инде Фатима дип әйтмәйдәр, Фатимат, Асият дип әйтмәйдәр, Асият. Һәм менә шуның кебек башкорт телендәге сәгать дигән кебек, уларда ла катын-кыз исемнәре т менән кабул ителгән. Артабан 4нче критерий булып безнең мәгә башланган һүзләр тора. Мә кушымтаһы гарәп телендә урынды белдерә күп очракта. Шуңа күрә лә мәгә башланган һүзләр башкорт телендә лә күп очракта урынды белдерә. Мәсәлән, мәсет, мәктәп, мәдрәсә һәм башкалары. Телмәрдә кулланыла, киңәеп киткәннәре лә бар. Мәсәлән, мәшһүр, мәгариф һәм башкалары. Әйткәндәй, рус телендә лә ошо мәгә башланган, тик рус телендә әлбиттә өне булмау сәбәпле мага әйләнеп киткән бер һүз бар. Без ул һүзне бик еш кулланабыз һәм кайһы бер вакытта рус теленнән башкорт теленә тәрҗемә итеп тә маташкан булабыз. Мәсәлән, магазин дигән һүз. Магазин дигән һүз ул гарәп теленнән үзләштерелгән. Ма дигәне ул урынды белдерә, газин дигәне гарәп телендә хазин һүзеннән, хазина һүзеннән. Димәк, магазин, ма хазин, димәк ул хазина яткан урын. Менә шундай мәгънәле кулланылган. Шуңа күрә лә менә бұл мәгә башланган һүзләр башкорт телендә әйтүебезчә барыһы ла гарәп теленнән үзләштерелгән һәм рус телендә лә без магазин дигән һүзне очратабыз. Киләһе безнең критерий ул да булһа сингармонизм һакланмаган һүзләр. Без беләбез, кайһы бер һүзләрдә башкорт телендә сингармонизм һакланмай. Әйткәндә ул һаклана, әмма язган вакытта без гаилә дип язмайбыз, гаилә дип язабыз. Әхлак дип язмайбыз, әхлак дип а менән язабыз. Менә ошондай һәм а бергә очрашкан һүзнең тамырындагы мисалдар, улар шулай ук гарәп теленнән үзләштерелгән һүзләр. Киләһе шулай ук безнең критерийбыз булып, р хәрефенә башланган барлык һүзләр дә тора. Мәсәлән, әйдәгез әйтеп карыйк, р-га башланган һүзләрдә рөхсәт, рәхәт, рәхмәт һәм башкалары. Ысынлап та р хәрефенә башланган барлык һүзләр дә безгә гарәп теленнән үзләштерелгән. Әмма монда 2 һүз безгә осраны. Ул да булһа рәнию дигән һүз һәм рәвеш дигән һүз. Бұл һүзләр гарәп теленнән булмаһа кирәк.
Тик ни өчен ни бары ике генә һүз башкорт телендә гарәп теле аша үзләштерелгән һүзләр белән бер рәттән йөрү икән, буныһы безнең өчен сер булып калды. Бына шулай итеп, башкорт телендә бик күп кенә гарәп һүзләре кулланыла һәм уларны белү өчен менә ошондай юлдар менән эшләп карарга була. Һәм әлбиттә, ниндәйдер сит телдә кулланылган һүзләрне белер өчен бул телдәрдә өйрәнергә кирәк. Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында менә ошондай күркәм мөмкинлектәр бар. Башкорт филология факультетында башкорт теле менән бер рәттән көнсыгыш телдәре өйрәнелә. Гарәп, Кытай, Төрек һәм дә шулай ук рус һәм инглиз телләрендә өйрәнәбез. Шуңа күрә лә, әгәр дә без үзебезнең телмәребезне баетабыз дисәк, һәм шул исәптән хатта башкорт телендә камил рәвештә беләбез дисәк, башка телләрне безгә өйрәнү мөһим. Һәм инде Мифтахиддин Акмулла исемендәге университетта менә тап ошо телләрне өйрәнергә була. Буның өчен монда барлык шартлар тудырылган. Башкорт филология факультеты нигезендә көнсыгыш телләр үзәге эшләй. Бул көнсыгыш телләр үзәгендә без Мифтахиддин Акмулла кебек борынгы шагыйрьләребезнең иҗатын өйрәнәбез. Онда кулланылган борынгы һүзләрне өйрәнәбез. Һәм дә шул исәптән башка төрле телләрне өйрәнү буенча курслар ачылган. Шуңа күрә лә, мөхтәрәм җәмәгать, без сезне Акмулла университетында көтеп калабыз.